Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada laptop Acer A54 A51452. Oh ya, untuk melihatnya dari sini kita bisa lihat di stikernya ada tertulis di sini ya guys, A51452. Oke, laptop ini sudah nggak bisa diinstal. Ini kita buka. Sudah loadingnya berat sekali masuknya, ya. Jadi kenapa seperti itu? Harddisknya sudah error. Ini sudah dicoba harddisk lain bisa, dan kita akan mengupgrade ke SSD. Ini dia. Oke, SSD seperti ini. Kebetulan mereknya VGen yang kapasitas 512 GB. Jadi caranya gampang aja teman-teman sekalian. Tinggal kita balikkan laptopnya. Kita buka semua sekrup-sekrup yang ada. Sini ya. Oke, baut-baut yang ada aja yang kita buka. Kalau nggak ada bautnya, ya nggak usah. Ya, yang ada bautnya aja yang dibuka. Kadang-kala kalau sudah sering dibuka, biasanya ada aja sekrup yang tidak terpasang. Oke, kalau sudah, kita congkel. Congkelnya di pinggir-pinggir sini ya guys. Ya, ada selasinya nih guys. Ya, kalau masih ada silahkan dibuka semuanya. Oke, seperti inilah penampakan di dalam. Ini dia harddisknya. Harddisknya sudah kurang bagus, masih bisa kedetek namun kurang bagus. Di sini ada soket SSD yang kecil yang panjang segini. Kalau ini SSD-nya agak besar, agak lebar, tapi ini lebih ringan dibandingkan harddisk ini. Ini harddisknya. Kita akan tukar dengan SSD. Jadi untuk upgrade-nya akan lebih cepat loadingnya. Kemudian di sini ada juga soket kosong dari RAM-nya. Jadi ini untuk tambah RAM. Jadi laptop ini bisa di-upgrade ke spek yang lebih tinggi. Ya. Walaupun harganya tidak terlalu tinggi dibandingkan harga-harga laptop yang speknya tinggi, jauh sekali harganya. Jadi untuk laptop yang walaupun lama kita beli, ada soket-soket kosong, itu bisa untuk kita upgrade. Upgrade untuk laptop. Ini kita buka ini. Bisa kita upgrade untuk loading lebih cepat, itu harddisknya ke SSD. Nah, inilah yang akan kita lakukan. Kita buka bautnya. Jadi kita bisa ganti RAM-nya atau tambahin RAM-nya ke yang lebih besar. Dan juga harddisk bisa kita ganti ke SSD. Ini soketnya kita buka. Idealnya bisa tambahin RAM, bisa harddisk di upgrade ke SSD. Jika tidak sanggup, ya bisa minimal salah satunya lah. Karena ini juga terkait dengan budget. Kita buka semua sekrupnya ini. Ini adalah cangkangnya atau gagangnya. Oke, seperti ini. Ini harddisknya, ini gagangnya. Oke, kita pindahkan dulu harddisknya, kita geser dulu. Lalu kita akan membuka SSD-nya dari boxnya.
Oke. Ini dia SSD. Kemudian ini hard disk. Nah, ini agak berat, ini ringan. Tapi loading yang ini lebih cepat. Oke, dari hard disk yang lama kita geser. Kita akan memasangnya sesuai dengan seperti ini ukurannya, karena nanti ini ada soket sini yang akan kita hubungkan dengan soket ini, ya. Kita pasang dulu seperti ini. Lalu kita pasang skrupnya. Oke. Ya. Ini sudah kita tukar hard disk yang lama ke SSD. Kita pasang soketnya. Pasang sesuai soketnya, lalu kita masukkan kembali. Seperti ini. Kita pasang juga fleksibel. Oke, perhatikan, saya ulangi kembali. Ini panjang, pendek, ini juga panjang, pendek. Jadi disesuaikan. Oke, dipasang seperti ini. Salam. Oke, dilanjutkan dengan pemasangan skrupnya. Oke, kalau sudah seperti itu, ini tinggal ditutup sebetulnya. Oke, kita jelasin ulang. Ini sudah kita upgrade ke hard disk, dari hard disk ke SSD. Kemudian kalau ingin mempercepat lagi loadingnya, di sini ada soket kosong. Soket kosong ini memang tujuannya untuk ditambah, bisa di-upgrade lebih besar RAM-nya. Ini soket RAM. Jadi RAM-nya ini bawaannya 2 GB karena RAM-nya RAM tanam. Jadi ini bisa ditambah dengan yang lebih besar. Misalnya kita mau pasang 4 GB, jadi totalnya 6 GB. Kalau kita pasang 8 GB, totalnya jadi 10 GB. Maka loadingnya laptop kita ini akan jauh lebih cepat dibandingkan laptop model baru bahkan, ya. Walaupun jadul laptop kita tidak akan kalah, bahkan lebih cepat loadingnya dibandingkan laptop model baru. Makanya itu tergantung speknya. Speknya yang paling penting adalah prosesor, ya, prosesornya ada di sini. Tapi rata-rata prosesor tanam, jadi nggak perlu diganggu. Jadi biasanya di RAM sama hard disknya. Jadi hard disk kita upgrade ke SSD dan RAM-nya kita bisa naikkan. Jadi loadingnya jauh lebih cepat. Oke, ini tinggal ditutup. Jadi casingnya ditutup kembali, guys. Ini laptop Acer, tipe Acer. Dan rata-rata tipe-tipe yang lain hampir sama aja modelnya. Cara upgrade-nya, guys. Yang penting bisa bongkar laptopnya.
Oke, kita pasang kembali sekrup-sekrupnya. Sesuaikan dengan sekrup yang memang sudah tersedia. Jadi kalau hanya sebagian aja kita pasang. Tapi kalau memang kita punya stok baut yang pas, sekrup yang pas, ya nggak apa-apa, kita bantu tambahin dengan baut kita di rumah atau di counter kita. Oke guys, ini kenapa nih? Oke, jadi beda-beda ini. Ya nanti kita akan tambah ramnya, bautnya ya. Oke, tinggal kita balikkan. Ya kalau sudah seperti ini tinggal kita pasang guys, tinggal kita install, pasang programnya ya. Jadi cara untuk mengupgrade dari hard disk ke SSD seperti itu, tinggal install ulang laptopnya ya. Untuk install ulang laptopnya dilihat di deskripsi ya video cara installnya. Oke, terima kasih, like and subscribe. Sampai jumpa pada video berikutnya. Assalamualaikum.